Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para seppo, wabil khusus pengasuh Musholla An-Nur, ajunan sè molja Ketua Jamsiriyah, sareng sadhâjâ para habaib, para masyayikh sè abdhina ta' bisa nyebbhut asma sèttong per sèttonga, namong bhâdhân kaulâ ta' ngorangè rasa hormat dâ' para beliau. Sareng sadhâjâ hadirin wal hadirat rahimakumullah. Langkong dhimèn ngèrèng bhâdhân kaulâ mojhi sokkor dâ' hadiratèpon Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna alhamdulillah è malem mangkèn ka'dinto para rabu, bhâdhân kaulâ sadhâjâ èparèngè sehat wal afiat sareng Ghustè Allah, saèngghâna hadir è tempat ka'dinto dâlem sèttong acara Dzikra Maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kalabân pangarep malar moghâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ sè hadir è malem mangkèn paghi' kèngènga syafaat dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tor jhughânan kalabân barokana shalawatun nabawiyah, para ajunan sè hadir è malem mangkèn sareng Ghustè Allah, malar moghâ èparèngana omor sè lanjhâng tor barokah, èparèngè rejhekkè sè halal, èparèngè na' poto shalihin bân shalihat. Malar moghâ sè ghi' ta' andi' binè mandhârân dhuli èparèngè binè, sè ghi' ta' abhâkalan dhuli èparèngè abhâkalan, sè ghi' ta' alakè mandhâr dhuli alakè, sè ampon abinè mandhâr ta' abinèya polè. Amin, Allahumma amin. Nah, para rabu sè èmolja'aghi sareng Ghustè Allah, malem mangkèn ka'dinto dhân kaulâ bân panjhennengngan hadir è dâlem majlis mangkèn ka'dinto, sobung laèn èngghi ka'dinto mè' pola dhân kaulâ bân panjhennengngan sè hadir malem mangkèn ka'dinto paghi' kèngènga syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Aponapa para rabu? Sabâb saka'dinto. Manabi dhân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto kèngèng syafa'at otabâ ollè barokana shalawat, insyaallah, insyaallah, sadhâjâ sè hadir malem mangkèn ka'dinto sareng Ghustè Allah èparèngè tekka. Amin, Allahumma. Anapa ma' tekka hajat sè èarep? Polana lakar sè èarep sampèyan ka'dinto para rabu, alako sèyang bân malem sobung laèn terro tekka. Kèng bâ' onèngè sampèyan bahwa Kanjeng Nabi dhimèn sekitar 1400 taon yang lalu ka'dinto ampon aparèng ijazah du'a. Mon panjhennengngan terro tekka hajat, du'a ka'dinto èbaos sakalèyan saos, insyaallah tekka. Terro. Mon terro, torè bâca reng-bhâreng, ghi. Pahoso'. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ahyini, ahyini, bânnè abinè, ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wahsyurni fi zumratil masakin yaumal qiyamah. Ya Allah, paodi'aghi abdhina dhâlem kabâdâ'ân mèskèn, ta' andi' obâng, ta' andi' HP, ta' andi' mobil, ta' andi' roma, ta' andi' kulkas, bân pamatèyaghi abdhina. Adâ' karè ghulâ kadhibi'. Pas ngoca' orèng Kerta Bârâ', "Mon ghun du'a mèskèn jhâ' ghibâ kanto makè. Buru du'a soghi èbâdâ, èbâdâ." Padahal para rabu tèngghi-tèngghi, mon èdhing-bhândhing torè. Nèka sambi atos-dântos Kè Kholil Yasin pola rabu la. Bâ mon ompamana dhân ghulâ ollè sajjhâm, ta' ènggi ghulâ pon lesso, polana ghi' buru dhân ghulâ jhughân ngèssè'è. Pas ampos dâpa' ka jhâm, molèya ghulâ. Abânggi. Jhâ' dhân ghulâ èstona ta' andi' jadwal malem mangkèn kènto. Sè andi' malemma, bâri' ka pasongsongan, sobung ka kanto, sobung. Nah, kèng ghun pojhur, ompamana Kè Kholil ta' rabu, pas sè hadir dhân ghulâ, nèka usaha nyoso' panitia. Anapa? Ghântengan ghulâ. La torè abâs dâri bun kammana bhâi bân Kè Kholil Yasin ta' rèng ghântengan ghulâ. Nah, jhâu. Nyoso' sampèyan nèka. Padâna bân sè sabbhânna dhân ghulâ bulân Sabâl kaonjhângan ka Gili Rajâ. Sè ngonjhâng rang-korang samènggu. Pasèra sè èonjhâng partama kalè? Kè Ismail pabherrâsân sè dâ' ghighina. Sapora. Tèngghi. Lha nèka dhân ghulâ masan dâpa' ka Gili Rajâ, temmo bâdâ ghâmbhârrâ beliau rajâ sambi mèsem. Ijâ rèng dâ' ghighina mèsem ètemmo pagghun. Can ghulâ tèngghi ka jemaah, nèka pojhur sampèyan ollè sè ghântheng. Ètèmbhâng pas rabu tèngghi pas saporana tadâ' anon sakalè. Pas temmo sokan ta' rèng pas buru sampèyan tèngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Antara orèng mèskèn bân orèng soghi, ompamana ka'dinto padâ ghus-bhâghus orèngnga, ghu'-lagghu' maso'a ka sowarghâ ompamana, jhâra'an ka'dinto para rabu, ngadâ'ân sè mèskèn maso' ka sowarghâ, jhâra'an saponapa? 70.000 taon ètèmbhâng sè. Torè sampèyan ghi' mènta soghi napa mèskèn? Adâ' pagghun maksa soghi. Bhândhingngaghi ompamana sampèyan entar ka Basmalah, otabâ entar ka Indomaret, otabâ entar ka Alfamart. Mon sè soghi, tèngghi sè soghi, ghân nganalè'èn kalambhi arghâna 300.000, maso' ka karanjhâng. Kadhâng bânnè karanjhâng, tapè kareta dorong otabâ troli, maso'. Ngabâssaghi salebbâr arghâna 500.000, maso'. Ngabâssaghi beddhâ' polè sè awing-ghâlluwing karowa, maso' kabbhi. Popo' maso' kabbhi. Kennengnganna dhing alukis alès karo maso' kabbhi. Akhèrra ollè sakaranjhâng, dhing lèbât è adâ'na kasir, èpaambu napa soro terros? Anapa polana ngèbâ bhârâng abit antri èbitong kènto para rabu, molaè dâri sè palèng rajâ sampè' sè palèng lembu. Sabhâligghâ sampèyan, sè tekka hajhât ècapo' du'a ghi' buru, maso' ka Indomaret. Ngabâssaghi salebbâr arghâna 300.000. Sè sampèyan ècongngo' tèngghi obângnga pagghun 5.000. Enten satos èparèngè orèng. Entar polè ngabâssaghi kalambhi arghâna sajuta. Dhing sampèyan ècongngo' polè obângnga pas ghun 5.000. Akhèrra dâ' remma pas ghun cap-kècabbhân dhep-ghedhebbhân. Ma' entara ka èssè karanjhâng dâ' napana sakalè, polana sangona ghun dâ' remma bilâ lèbât è adâ'na kasir, èpaambu napa soro terros? Terros, duma ambu orèng ta' mellè napa. Paghi' para rabu è neng akhèrat nga' ghânèka. È neng akhèrat nga' ghânèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkèn tèngghi, ka'dinto para rabu panjhennengngan kaonjhângan molod, molodhân, dhân ghulâ marèksanè ka panitia pasèra ka'dinto pelaksananya. Ca'èpon Musholla An-Nur sareng Jamsiriyah, termasuk didukung oleh MWCNU, pengurus ranting NU, napa kanto Kerta Bârâ'. Panjhennengngan ta' ènggi bilâ kaonjhângan molod, bânnè ghun ka kanto molod, lo. Èstona para rabu, bilâ panjhennengngan kaonjhângan ka molod, sè ngonjhâng ka'dissa' bânnè pangasuh An-Nur, tapè èstona Kanjeng Nabi Muhammad. Mangkana sampèyan mon kaonjhângan molod sènga' jhâ' sampèyan ngo'-ngo'an. Ènggi mon è neng kanto, coba sampèyan kaonjhângan kon tatangghâna, sala kon tatangghâ ta' andi' napa sakalè. Èbâca bi' MC, acara pertama Fatihah, sè nomer duwâ' tahlil, sè nomer tello' mahallul qiyam, sè nomer empa' ceramah agama. Ghân èsebbhut ceramah agama sampèyan pona seng-ghâliseng, pas nyarè kancana, adâ' remma, ato'-koto'. Biyasana bâgiyân lakè'an, sakènga sèngko' tao, jhâ' bâdâ ceramana, haram ta' hadir. Bhendher napa enten? Jhâ' ngalèng, bhendher. Èngghi ka kanto nèka polana pangajiân akbar sè èonjhâng ca'èpon Kè Kholil Yasin, mon ta' dâteng sampèyan karè angar. Ya bocor ollè sè ghântengnga. Allahumma sholli ala Muhammad. Bân para rabu ta' èngghi, manabi ampon mahallul qiyam akadhi ghellâ', dân ghulâ terros terrang ngennes, ghulâ sampè' nangès, terros terrang sèra sè maos shalawat, terro èonjhânga ka compo', sè sakènga bisa tis-gratis. Nah, sè haram ghulâ ngennes karo, ghulâ menghayati manabi bâcaan shalawat napa polè mahallul qiyam. Karna ponapa para rabu? Dhâbuna Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas. Manabi bâdâ orèng ka'dinto maos marhaban, ka'dinto Kanjeng Nabi pastè hadir. Anèng ta' peddhâng ma'kè, mon ka sampèyan ta' kèra peddhâng. Anapa? Katopowan dâri sè peddhâng ka pasèra? Ka para habaib, para masyayikh, ulama-ulama khawas, peddhâng. Dhimèn è neng Yaman ka'dinto pernah bâdâ molodhân è neng sèttong compo', akhèrra Kanjeng Nabi rabu. Kèng sayang para rabu, ghân dâpa' ka tanèyan Kanjeng Nabi ka'dinto malèngos pas bubar. Bâdâ napa karowa? Adhu, jhâ' ghun olar. Enten mon entar kalakè'an palèng binè' olar jiyâ. Pèghâ' bhâi. Abâ mon pangajiân sè èterrossaghi ghi' nyarèya olar, bilâ rèya? Amar, jârèya olar sè è lem karong apa sè è lem sarong? Hah? Oh, sè è lem karong. Mon sè è lem sarong jhâ' li-ghuli. Tako' ngèdhing olarra. Toju', toju' polè. Toju', toju'. Iyâ, parkara èkèkè' kèng la takdir. Kan mon rèng Madhurâ nga' ghânèka, soro amasker tapegghâ, soro avaksin buru. Mon la matè, iyâ takdir sanèka kan. Dhâddhi sampèyan mon kèkè' olar la takdir sanèka. Allahumma sholli ala Muhammad. La ka'dinto para rabu, Kanjeng Nabi ghân dâpa' ka tanèyan, Kanjeng Nabi ka'dinto bubar. Ètabâng sareng sala sèttong Habib, "Aponapa ajunan Kanjeng Nabi ma' pas bubar? Ma' ta' terros maso'?" Engko' acaramah ka bâgiyân binè'an bhâi. Apa lakè'an pagghun olar malolo. Padâna bân sabbhân ghi' ru-buru osom corona, pas temmo bâdâ WA tèngghi, temmo bâdâ WA, "Mon terro salameddhâ ngella tellor." Abu ghâjâ' binè'an nèka tèngghi entar ka kandhâng, terros keddhing lakèna lor-tellorra sè èpèghâ'. La tacorok. Allahumma sholli ala Muhammad. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Sèngko' lakar ghi' buruwân rè lakar maso'a ka romana orèng." Kèng sayang, aponapa ya Rasul? Ghi' buru è bâktona pamaosan shalawat Barzanji bâdâ orèng aroko'. Dhâddhi, mon parappa'na pamaosan Barzanji, mahallul qiyam, ta' langkong jhâ' sampè' bâdâ sè Kanjeng Nabi ta' kasokan. Bâdâ sè parappa'na ko'-roko'an, sobung mon parappa'na mahallul qiyam, enga' para kèyaè ta' mungkin. Otabâ lakè'an sanajjhân sè tojjhuna aroko', "Ya Nabi salam alaika." Ta' pasèra sè èmaksod dhân ghulâ nalèkana pamaosan marhaban otabâ Barzanji, biyasana ka'dinto para rabu sè rawan èngghi ka'dinto sèttong bâgiyân passonan. Bâdâ. Rawan, tokang syuting, tokang jâgâ parkiran. Mon ghi' anyama sèttong majlis, ka'dinto ta' kèngèng otabâ ta' ollè bâdâ sè nalèkana pamaosan Allahumma sholli ala Muhammad. Malar moghâ panjhennengngan paghi' èakowa selaku ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Ollè syafaat kabbhi. Mandhâr ètemmo olarra. Kita ètemmo. Palang. Ya? Kèwan. Saka'dinto para rabu tèngghi mengenai molodhân. Mangkèn kan molodhân nèka jhân bânnya', samangkèn saos nèka ca'èpon panitia sekitar 4.000 lebbi nèka, 4.000. Dhân ghulâ setuju bilâ pangajiân ka'dinto tèngghi lakè'an binè'an. Ètèmbhâng ghun lakè' malolo otabâ binè' malolo. Dân ghulâ ngèssè'è ka Karangpènèng sabbhân tèngghi, nèka nganthang dân ghulâ ongghâ ka attas panggung kol 11, karè sè èondhâng bâgiyân lakè'an. Haram tadâ' sè lowangnga, korsèna. Iyâ, mon orèngnga karè saparo, jhâ' lakè'an malolo bâgiyân kal-nakal rowa. Karè saparo ka budina, kaadâ' tadâ' orèng sakalè. Kol 11 sè nganthang. Mangkana ka'dinto ca'èpon biyasa. Taon berikutnya èakalèn, bânnè ghun lakè'an malolo, binè'an jhughân èpahadir. Lè, biyasana manabi ka'dinto dân ghulâ setuju. Anapa para rabu? Sabâb mon ghun ngonjhâng lakè'an malolo, biyasana berkat lebbi. Anapa? Bânnya' ta' hadir. Bhender napa bhender? Ngonjhâng binè'an malolo, berkat korang. Ma' bisa ana'na sakompoyya èghibâ. Dhâddhi malè pa'-eppo' padâ onjhâng, lakè'an onjhâng, binè'an, dhâddhi lebbina berkat dhing lakè'an bâgi ka binè'. Nga' nèka pon saè nga' nèka. Mandhârân molodhân sajjhân rammè. Sanajjhân bâdâ sè ngoca' bid'ah, sè ta' senneng ompamana bâdâ rèng amolod, kèng sènga' ka'dinto bâdâ sèttong kètab nyamana Al-Bidayah wan Nihayah. Sè ngarang pasèra? Ibnu Katsir. Ibnu Katsir ka'dinto ngarang kètab tafsir Al-Qur'anil Azim, jhughân sè ngarang Ibnu Katsir. Dhâddhi Ibnu Katsir ka'dinto ngarang sejarah nyamana Al-Bidayah wan Nihayah. Bâdâ jhughânan olama nyamana Ibnu Atsir. Sè èkarang kètabbhâ ka'dinto Al-Kamil fit Tarikh. Pokokna nèka sering biyasana dijadikan referensi. Termasuk tèngghi, mon sampèyan terro maosa sejarah Islam, terutama sejarah As-Sirah An-Nabawiyah yang paling lengkap, èngghi ka'dinto congngo' kètab nyamana Ar-Rahiqul Makhtum, karanganna Syekh Sofiyur Rahman Al-Mubarakfuri. Allahumma sholli ala Muhammad. Napa sè èdhâbuwâghi sareng Ibnu Katsir è neng kètab Al-Bidayah wan Nihayah? Èka, kèdingngaghi, kènga'è, mè' pola dhâddhi èlmo. Inna Iblisa, saongghuna Iblis, ronna arba'a ronnatin, acerrèng pa' kalè cerrèngan, nangès sambi acerrèng agingging. Aponapa? Sabâb empa' parkara. Sèttong, hina lu'ina, nalèkana Iblis ka'dinto èlaknat sareng Ghustè Allah. Anapa ma' èlaknat? Ghârâ-ghârâ Iblis èpakona sojud ka Nabbhi Adam, ta' endâ'. Langsung èlaknat. Artèna para rabu, pasèra'a bisaos manabi ècapo' laknat sareng Ghustè Allah, berarti ta' ollè. Tong. Sè nomer duwâ', hina uhbita, nalèkana Iblis ka'dinto èusir dâri sowarghâ. Jhâ' pasala paham, manabi Nabbhi Adam ka'dinto bânnè èusir dâri sowarghâ. Jhubâ' panyangka sampèyan, bân jhubâ' tatakrama. Su'ul adab mon pas ngoca' Nabbhi Adam èusir dâri sowarghâ. Sala! Sè bhendher dâ' remma, èyallè dâri sowarghâ ka, sabâb sabellunna Nabbhi Adam ka'dinto para rabu èyallè, bhumè èpamarè kaadâ' èpaghântheng sareng Ghustè Allah karna sengaja lakar sakejjhâ' aghi' Nabbhi Adam. Mon Iblis bânnè èyallè, tapè dâ' remma rèng èusir ètèmpak dâri sowarghâ. Ta' jellas napa èsabâ' è neng bhumè, napa sabâ' è langngè', akhèrra las. Padâ bân santrè tondhungan. Otabâ sampèyan bilâ soro ngajhi ka langghâr otabâ ka masjid, ècongngo' è compo'na tadâ', ècongngo' è neng masjid mosolla tadâ' ngajhi, berarti las-ngalas è neng paghâr, padâ bân. Sè nomer tello', hina unzilatil Fatihah, nalèkana surat Al-Fatihah èpatoron sareng Ghustè Allah, jin, sètan, iblis ka'dinto acerrèng kabbhi. Mangkana tèngghi mon pas bâdâ orèng kajhinan èbâca'an Al-Fatihah, insyaallah iblis, jin, sètan ca'èpon pasèra makè, jhâ' rèng sabbhân bâdâ kasurupan massal kancana ghulâ sakellas kajhinan kabbhi. Nèka èbâca'an Fatihah ta' ondur. Bisa jadi sè maca Fatihah teppa' ka kancana iblis. Dâlem artèyan lakona tadâ' bhidhâna sareng, iyâ mon la kancana sè matè, sè maca tèngghi ta' kèra. Sè nomer empa', hina wulida sallallahu alaihi wasallam, nalèkana Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam èlahèrraghi. Dhâddhi, satu-satunya makhluk è neng dhunnya para rabu sè sossa, seddhi, ta' senneng nalèkana Kanjeng Nabbhi lahèr, èngghi ka'dinto. Dhâddhi, ompamana bâdâ orèng ta' suka ka sampèyan ghârâ-ghârâ sampèyan senneng atas kalahiran Kanjeng Nabbhi, berarti orèng ka'dinto satongghâl sareng paranyèng kancana sè ngoca' bid'ah ka'rowa. Dhân ghulâ ceramah nga' nèka, polana ghulâ wakil ketua LDNU cabang Mekkasân. Mènèka parlo padâ apa, bi' polana. Polana mangkèn nèka tèngghi para rabu empon. Empon sè napa tèngghi? La ngoca' bid'ah, ta' ollè bân samacemma. Ghulâ heran. Akadhiyâ tèngghi mangkènan tèngghi. Orèng ka'dinto Aponapa neng jit-masjid ka'dinto para rabu, ta' ènggi, bilâ lastarè asholat berjamaah sè wajib, nèka mangkèn ampon osom. Adâ' remma, ta' patè bâdâ orèng rit-wiridan. Anapa para rabu sengka? Sala lakar la sengka, paghi' bâdâ sè ngoca', iyâ adâ' jân tadâ' essèna masjid. Padâna bân sabbhânna, ta' ènggi, bi' pamarènta è Jakarta, karena sekarang masa pandemi, maka kami menganjurkan kepada masyarakat untuk sholat tarawih di rumah masing-masing. Abâ' ngèdhâ. Mantara ka rumah masing-masing, jhâ' rèng è neng masjid akompol bânnya' orèng tadâ' todus ghun ko'-roko'an. Dhing la para' witir, wah, neng dâ'-adâ'. Ta' ènggi? Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr ollè barokana shalawat. Ollè syafa'at Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma amin. Dhâ' nèka para rabu, mangkana dhân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto parlo ajhâr hadir dâlem pangajiân. Karna ponapa? Ètèmbhâng abâ' nèng-maonèng, o-matao, ango'an abâ' ka'dinto terros ajhâr apangrasa ta'. Ètèmbhâng o-matao, dhi-budhina dâ' remma mon o-tao, mon o-matao biyasana orèng ka'dinto pas cengkal ta' nèng bâlâ. Padâna bân Brudin sabbhân mangkadhâ entara ka Jakarta. Ta' ènggi, Brudin nèka saporana mon bâdâ nyama sè padâ kèng bânnè tengnget, bânnè sengaja. Brudin entara ka Jakarta, la èbâlâi bi' ana'na, jhâ' mangkat kadhibi', Pa'. Usa bâdâ bhâreng, ella, Cong, mangkadhâ kadhibi'. Dâ' remma para rabu, ka'dinto lastarè mellè tiket, ternyata nomer seatnya, tempat duduknya 112. Kèng karna Brudin ka'dinto teppa' ka rèng sè cengkal bân pengko ta' ènggi. La nèka pas temmo ongghu ka attas kapal, pas toju' neng korsè dâ'-adâ' teppa' è budhina pilot. Ètegghur bi' pramugari, "Maaf, Pak. Tempat duduk Bapak salah." "Bân sapa?" "Pramugari, Pak." "Iyâ, pramugari rèya tugasnya apa?" "Oh, pramugari itu, Pak, melayani penumpang." "Abâ jhâ' rèng ghun pelayan, pas tor-ngator sèngko'." Bâbu sakèng è roma, pas tor-ngator sèngko', ondur. Ondur, ta' meddhâs. Padahal ta' ènggi katoju'na Brudin bânnè è adâ', sesuai kalabân nomer kursi nèka neng è budi. Dhing ètanya'aghi ma'na neng è adâ' sampèyan, Pak, nyongngo'a ondhem. Karna ta' kowat pramugari, akhèrra ta' ènggi security sè entar. "Selamat siang, Bapak." "Siang." "Sapa polè rèya?" "Sapa, Bân?" "Saya security, Pak." "Iyâ, security rè apa tugasnya?" "Keamanan, Pak." "Oh, jhâ' sakèng è roma hansip rèya. Pas ghun hansip tor-ngatora sèngko'. Engko' rèya sè mellè tiket rèya ollèna jhuwâl sapè duwâ'ân, yâ otang saparona." Pas tor-ngatora sèngko', ondur. Ondur ta' meddhâs para rabu, ta' ènggi, dhi-budhina ma' pojhurra ta' ènggi padâ bâdâ rèng Madhurâ ongghâ ka attas kapal. "Anapa, Pa', ma' ghing-ghârâghingan?" "Ka'rowa bâdâ rèng Madhurâ ka'dinto cengkal. Bhendherna toju' è budi, neng è adâ', polana ngabâs ondhem." "Oh, tennang." È kamma rèng Madhurâna, ka'rowa è adâ'. Pas èntarè, "Assalamualaikum, Mbah." "Waalaikumsalam." "Oh, bâ'na, Cong, padâ dâri Madhurâna?" "Èngghi, Mbah." "Mungkin, Mbah, sampèyan nèka ka kamma'a?" "Engko' ka Jakarta, Cong." "Bâh, mon ka Jakarta ma' toju' è adâ', Mbah." "Adâ' remma, Kèng?" "Mon toju' è adâ' nèka, Mbah, toron è Semarang. Mon è tengnga, Bandung. Mon Jakarta, Cong, è budi. Dhâddhi sampèyan kalèro kennengngan, mon paksa pagghun toju' è adâ', marèna dâpa' ka Semarang èpatoron." Lho, nèka pas cot-ngececot, pantek kaè' kabbhi molaè ghellâ' ta' èlem kabâlâ, jhâ' mon toju' è adâ' toron è Semarang. Nèka akhèrra pas ngallè ka budi toron, ta' ènggi cengkalla orèng pola sanggup noro' bis mini, bilâ dâpa' ka Semarang pas èontallaghi sanèka pola. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana jhâ' kal-sengkal dhâddhi sampèyan, terutama bâgiyân binè'an nèka, mon atokar sè lakè' ta' langkong. Jhâ' nya'-bânnya', jhâ' bi-talebbi. Ongghun rèng binè' ka'dinto para rabu, dhâbuna Kanjeng Nabi, ta' ènggi. Mon ghun terro ollèya ghânjhârân rajâ, ghâmpang. Ghâmpang sara. Pokokna can ghulâ. Mon ghun nyarèya ghânjhârân, orèng bibinè' ka'dinto palèng ghâmpang. Tamaso' aghâbây dhusa rèng bibinè' lakar jhâ' ghâmpang jhughân. Dhâremma carana sènggi, ca'èpon ulama saka'dinto, bânnè Kanjeng Nabi sè adhâbu, ulama. Dhâbuna ulama saka'dinto, "Mon orèng binè' terro ollèya ghânjhârânna nyèyom Hajar Aswad, ta' osa mangkat ka Mekkah, ta' osa ngangghuy biaya bânnya', dhâremma cokop nyèyom lakèna kaadâ'." Ghâghâ. Dhâddhi marèna dâpa' ka compo'na, ta' ènggi palèman, langsung sè lakè' nèko pas sèlèp dâri budi sèyom. Mon parlo keccup. Lha, ka'dinto dhâbuna ulama, ghânjhârânna mon nyèyom kaadâ', lha, bânnè sè lakè', wah, sor-nyosor, songodhâ co'-nyoco' nga' karowa. Lha, nèka bânnè, khusus bâgiyân binè'an, mon nyèyom kaadâ' ka sè lakè', ghânjhârânna orèng binè' kènto padâna bân nyèyom Hajar As. Napa polè sè lakè' lakar la celleng persis Hajar As. Dhâddhi sampèyan mon andi' lakè celleng kèmanè. Adhu, rè tang Hajar Aswad kana. Marajâ'ân ka ghânjhârân rè. Kèmanè. Abhânten ongghuwân sampèyan bâgiyân binè'an jhâ' sampè' ngayal, "Dhu, tang lakè celleng, salè celleng wa' bungkol." Abbâ, persis ghânèka, persis. Bân polè ta' kobâtèr sampèyan tèngghi. Ètèmbhâng andi' lakè ghântheng, Bu, mon andi' lakè ghântheng bahaya, nyè-nganyè biyasana. Mon bâ'-jhubâ' sala celleng, pas bâ'-jhubâ', adâ' para rabu nèka ta' nyè-nganyè biyasana. Ta' toman kemudian mellèyaghi sabun pemutih adâ', tekka bi' sampèyan mellèyaghi sabun cap kor sè dhin rèng matè padâ. Padâ. Bilâ entar jhâlânan mon lakè bâ'-jhubâ' kènto ta' kèra bâdâ wè'-cèwè' aghânggu sobung. Ma' entara ka rèng binè' sè aghudhâ, din-dâdin nyèla. Ontong pokokna sampèyan aman andi' lakè jhubâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Rabu. Rabu, pon. Ah, pon ghâgghâ nèka. Mon la rabu ghulâ toronaghi. Ah. Nah. Lanjut apa enten? Iyâ, toju', mara mon pangajiân toju'. Marèna dhing lakè Kholil Yasin, mon lakè Kholil Yasin rabu marèna, buru rebbhu'ân asalaman. Tèngghi, arebbhu'ân nyabis, bânnè asalaman. Bhidhâ orèng nyabis bân asalaman. Napa bhidhâna makè? Mon rèng asalaman tadâ' napana. Mon nyabis bâdâ lampèna. Dhâddhi sampèyan jhâ' nyol-manganyol mon ta' nyabis marèna ondur. Ghun la'-nyella'èn. Padâna bân ghulâ sè bilâ tèngghi, kapasongsongan, ghâjâ' sè ngambâ' nèka tèngghi bânnya'. Karna dân ghulâ bâk tellar sakejjhâ', nèka sadhâjâna hadirin nyèyom tanang ka dân ghulâ, kèng ghulâ ta' poko' sakalè. Sala dâ' napana, pas ghun pello. Can ghulâ rèya bânnè nyabis rè kana', rè entara sap-osap rèya. Tanangnga ghulâ sè asalla èberri'in mènnya' mèsik ro'om, haram lè'-molè'na arngèt. Èngghi. Adhu, palang mandhâr ta' konjhâng dâna polè. Allahumma shalli ala Muhammad. Enten ambu bhâi ghi. Terros napa ambu? Ghi, pon. Yâ, polana. Nah, mon polana ghulâ pon lastarè salèmèn, lastarè berri'in obâng ghulâ. Nyamanan sanèka. Padâ bân sè bilâ, ghi' nas-ganassa corona, tèngghi PPKM, dân ghulâ èonjhâng acara pangajiân è compo'na orèng. Ghân dân ghulâ negghu' mik, pas bâdâ petugas PPKM. Yâ ambu kabbhi ghulâ ghun maca Fatihah, pas adu'a. Molè ghulâ. Anapa ma' molè? Amplop ghulâ marè bâgi. Pas èpènta'a polè, akèkè jhâ' cem-macem. Bân polè ca'èpon rèng nakona, mon sampèyan arèng-parèng pas èpènta polè, haram èketthè'è jhârân. Enten èserre'na marèna tako' pas èkorangè polana Kè Kholil Yasin rabu pas èpènta jhâ' cem-macem. Tèngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, nèka monyèna napa nèka? Nah. Masya Allah, jhâ' mon bâgiyân lakè'an lakar sanèka. Enten nèka, nèka napa nèka? Nah. Nèka rabu, kan? Mon sè ta' nyabisa ondur, mon ghuna salamna. Jhâ' la'-nyella'. Baca tola'ala nèka. Ya, shalawat itu baca. Ama bagian ma shalawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ya Muayyad, ya Mumajjad, ya Imamal Qiblataini. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli wa sallim alaihi. Torè, toju' polè. Sènga' kan lastarè nyabis. Mon ghuna salaman jhâ' la nyella'. Èngghi? Nèka, alhamdulillah, beliau Kiai Haji Khalil Yasin ampon rabu. Mon ta' parcajâ, la bhândhingngaghi, tor. Nah, ghândhângan sèra ghulâ bân Kiai Khalil Yasin. Abâ nyoso', nyoso', nyoso'. Lagi? Terakhir, karena beliau ampon rabu. Dan ghulâ ghuna carèta. Terakhir, pas marè. Abâ toju' kan, Na'? Toju', toju'. Toju'. Iyâ, mon ta' toju', ta' èduli kanthang. Allahumma sholli ala Muhammad. Ca'èpon dhân ghulâ ghi' bhuru, dhân ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto para rabu, sènga' jhâ' sampè' andi' capo' panyakèt peng-peng. Èngghi, napa peng-peng? Peng. Sè nomer duwâ', sengka. Sè nomer tello', cercer. Peng-peng, seng-seng, cercer. Peng-peng, pengko, kardiman. Dâremma, biyasana mon èbâlâi sampèyan pas maddhek langghâr. Èbâlâi bi' ma' kèng pas ta' endâ'. Lha nèka bahaya para rabu. Mangkèn polana bâdâ internet bi' orèng pas ghâbây ghâmpang. Sakejjhâ'-sakejjhâ' atanya'aghi ka internet, tamaso' hukum, atanya'aghi ka internet, ghâmpang. Padahal tèngghi, mon sampèyan lakar la ta' onèng, bahaya ka'dinto para rabu. Bahaya. Ta' osa jhâu-jhâu, dhân ghulâ pernah atanya'aghi ka internet. Kenapa? Ka Google Map. Dhân ghulâ pernah ngèssè'è ka daerah Dhemma Abu Mortaji, nyamana Masjid Nurul Huda. Dhân ghulâ berangkat dâri Blumbungan, nyalaran, èngghi, ka lao'. Ngangghuy Google Map. Anapa ma' ngangghuy Google Map? Karna nomer kontak orèng sè ngonjhâng ka'dinto ta' èpangghi. Bân sobung konfirmasi polè, akhèrra dhân ghulâ berangkat lem-malem. Dâpa' ka Cemmanis, Mekkasân, tèngghi Google Map ka'dinto pas amonyè, "Belok kiri." Bhender, ternyata persis dâpa' ka partellon, belok kiri. Ka tèmor sakonè' sekitar 200 meter, sè anyama Google Map ka'dinto para rabu tèngghi pas amonyè polè, "Belok kanan." Ternyata bhender para rabu, persis. Dhân ghulâ belok kanan ka'dinto tèngghi mobil, la ka'dinto pas bâdâ gang, maso' ka lem gang. Ghân ka lao' sakonè' sekitar 100 meter, amonyè polè sè anyama internet, "Belok kanan." Dhân ghulâ ngoca' ka Junaidi, "Entos Daludi, belok kanan dâmma jhâ' iyâ petteng." Petteng. Neng-enneng dhân ghulâ, karna akatona sè manglo, belok kanan ko'. Akhèrra dhân ghulâ belok kanan para rabu, dhâ' nèka pas dâpa' ka jhâlân buntu petteng. Karna buntu, ca'èpon dhân ghulâ ka sopir, "Pola rèya la dâpa' ta' iyâ, pola èngghi, jâ'." Ghulâ toron para rabu, billahi patoron nga' tengnga kobhurân. Billahi. Bânnè cowang, bânnè co-ngoco dhân ghulâ. Akhèrra mondur tèngghi, atanya ka orèng, "Panjhennengngan korang ka lao' sakonè', pas ka bârâ' marè ka'dinto ka tèmor." Ternyata bhender para rabu, sareng dhân ghulâ masana èokor ènga'-kènga'è, ternyata ca'èpon takmir, masjid ka'dinto persis bâdâ è bârâ'ânna. Bhender dhân ghulâ lakar soro lèbât ghânèka, kèng ghun ta' dhâpora korang ajhâr internet ka'dinto tèngghi, antarana masjid sareng makam ka'dinto bâdâ tembok rajâ tèngghi 3 meter, artèna ghulâ soro terros nambu tembok malè matè. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi sampèyan sènga' jhâ' sampè' atanya ka internet napa polè hokom, ta' osa entar ka sè râ'-berrâ', sè ngan-rèngan saos masalah wudu' sènga' bahaya malarat. Contona, neng madhab Syafi'i fardhuna wudu' ennem, è neng madhab Hanafi fardhuna wudu' empa', è neng madhab Maliki fardhuna wudu' pètto'. Jhâ' loy-saloy ghânèka. Talfik, bahkan maso' dâlem istilah at-tala'ub fi syar'i, èn-maènan dâlem hal syara'. Mangkana lebbi baik sampèyan ka'dinto atanya ka kiya, ka habaib, ka para, ètèmbhâng atanya ka internet. Internet. Karna sè ka'dinto para rabu dân kaulâ onèng rèng Madhurâ ka'dinto cengkalla-cengkalla orèng palèng cengkal. Sampè' tèngghi bâdâ 10 rombongan rèng Madhurâ ka'dinto mangkadhâ umroh korang 2 arè. Korang 2 arè ka'dinto, pas rombongan ngadhep ka katowana. Anapa? Burung. Ma' maburung, Pa', sampèyan ca'èpon katowa rombonganna? Bhunten, dân ghulâ burung. Anapa ma' burung? Polana kapal sè bhâkal ètompa'a ghulâ, pesawat ka'dinto, mèrègghâ teppa' ka Lion. Adâ' remma mon Lion, dân ghulâ ngèdhing berita è neng TV, mon Lion nèka segghut rosak, segghut kecelakaan, kadhâng temmo mogok è attas ondhem usaha sothok. Pola ongghuwân. Dhâddhi dâ' remma, Pa', burung. Karna tako' kaco tèngghi, sè katowa rombongan nèka akhèr andi' akal. Mangkèn-mangkèn bâli polè, Pa'. Bhunten, dân ghulâ lastarè nelpon ka bos, aobâ kapalla. Ongghuwân, bânnè Lion, Pa'. Napa? Lion. Ongghuwân bânnè Lion, bânnè Lion. Mon ta' parcajâ sampèyan, bilâ dâpa' ka Bandara Juanda, pas è neng bâdâna kapal bânnè Lion, molè, bi' ghulâ obângè pabâli. Dhu, ternyata para rabu tèngghi dâpa' ka bandara nèka mangkat lakè binè, ghân dâpa' ka bandara sè èabâs pertama kali tolèsan naccek Lion. Ah, karna Lion ongghu sè binè' langsung makalowar HP, tèngghi, pas langsung streaming neng Facebook, streaming, makalowar, "Oke, guys." Lakèn rèken SKS gitu. "Oke, guys, saya sedang bersama Miswa." Mangkèn la bânnè suami, ya bâ, Miswa. Lebur campur ka Mikua ka'rowa. "Bagaimana, Aa?" can sè binè' lètèr-malètèr. Bi' sè lakè' èjâwâb, ya, "Alhamdulillah, baik, Ee." "Oke, Papi, kita akan naik." "Siap, Pipa." Wah, dhâddhi paralon sè binè'. Dâpa' ka attas kapal para rabu, tèngghi nèka masalah polè. Padahal la bhendher Lion ghânèka. Dâpa' ka kapal tèngghi anapa? Karna sè mangkat ka'dinto yang-sèyang sowap è lem kapal. È lem kapal sowap ka'dinto pas karèggingan. Dâ' remma mon rèng Madhurâ terapas tèngghi, mon kadhung ca'-ngoca'èn. Dâ' remma teppa' ka kapal taè rèya. Ma' bâdâ kapal sowap. Mon rèng Madhurâ bilâ kadhung bellis, haram ngantol tekka ca'-oca' taè, mata patè' kabbhi kalowar. Ompamana sampèyan tèngghi lakèn kalowar saarè pas bâdâ tamoy, dâ' mellè lakèn, tao pola aghâlâjâr ka matan rowa. Can ghulâ dâ' remma rèng aghâlâjâr ka matan. Allahumma shalli ala Muhammad. Dâpa' ka lem kapal sowap para rabu, teppa' ka kapal taè ongghu rèya. Ternyata adâ' bhidhâna Lion bân Lion, can. Iyâ rèng ghendheng ghânèka. Bilâ pangajhârân bhâsa Inggris, tèdung. Lha, napa-napa para rabu, bâdâ sala sèttong panompang neng jendela. Nèka alènga-alènga, atolè-atolè kalowar pas nganèla lèmbângnga pesawat. Lha, è neng lèmbângnga pesawat ka'dinto tèngghi para rabu, bâdâ balèng-balèng rajâ. Lha, nèka pas aorak ka kancana sè bâgiyân lakè'an bun bârâ'. "Hei, apa? Ta' soro è neng bâlem rèya sowap? Adâ' remma, kipassa sè bâ' lowar." Matè' soro alè ka dâlem. Malè rempa'. Nèka ta' marè ghân kapal, dâpa' ka Mekka amasalah polè. Ternyata dâ' remma bâdâ sala sèttong jemaah dâri Madhurâ ka'dinto para rabu, è bâktona atawaf, sè laèn ajhâlân kaadâ', pas ghun bâdâ sèttong ajhâlân nyorot. Èpèghâ' bi' askar ma' acora' aliran sessat rèya. Sampèyan dâri kamma? Dâri Songennep. Songennep kamma? Dhâso'. Dhâso' kamma? Kertabârâ'. Ma' pas laènan modèlan apa polana taon 2021? Bhunten saka'dinto, ka'dinto, Pa'. Ghellâ' dân ghulâ atawaf dhâr-bhendhâr ajhâlân kaadâ'. Kèng dâ' remma, kèng dân ghulâ masa nètong-bitong, lèng-lèngnga ghulâ talambâs. Bârâmpa? Biyasana dân ghulâ ka'dinto alèng-lèng pètto' dâpa' ka 11. Mangkana dâ' remma, bi' ghulâ èkosot laonan tako' ètemmo malaèkat. Nyaman rèng budhu ngaya. Mangkana mon ta' onèng atanya ka kiyaè, tanya ka Kè Kholil Yasin mon ta' tao enggak. Tèngghi, ampon saka'dinto saos, malè Kè Kholil ka'dinto dhuli tampil, tèngghi. Saporana langkong bân korang abâdhân kaulâ nyo'on sapora sè sobung bâtessa. Wallahul musta'an ila subulis salam. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.